kwrwi andolon khaimani, chini borokni birudde je anpat khaimani Bharat Sarkar, BJP Sarkar, aboni birudde khaimani kornai, o party no chwng vote rwnai, o party no vote rimaya. O party no vote rimaya chwng, chwng Bharat Sarkar je BJP party no chwng sorkar vote rwui chwng ayang ma rohornai. Tini abono sabo chengkha chini Bubagra netritwe. Bubagra tongmaliya. Tini thansa wnglainai hwnwi koikha kwbangma party thansa ni nugwi thango. Tini o jaga INPT thansa. Itihas swnamnai, je jaga o itihas, Tiprasani itihas sanai khe rajani bumung sai khe itihas wngmaya. Tini chini Tiprasani kok sanai khe rajani bumung ma sao, rajani kok ma sao, itihas gwnang chwng. Tai itihas gwnang, tai itihas swnamnai party, je INPT, ADC chongmani tongmani, sabo ADC tubu, sabo ADC tubu sai de mano, chwng saimano ADC tumnai, o TJS khe INPT party. Aboni salo president, je Bijoy Kumar Lamkhor, noi Korimura o, kuno somoyo Tiprasa vote mariya, sano vote maro, buini borokno, chini borok o jaga bachai tabuk, minister wng tongo. Kwbangma borok minister wngkha, sanai da tei general seat, chini reserve seat khai khe, chini reserve seat, chini Bijoy Kumar Lamkhor, INPT ni president, itihas swnamnai party bai, itihas gwnang je borok Bubagra, thansa khe tini choba nohorkha. O choba kwplai khaina bagwi Maharaj tini sakha INPT no nwng ayang thani andolon gura naidi chini phan tini rak rwui Greater Tipraland hwnwi je dabi khaimani abono sajon khainani. Chini Tiprasano mwthangna bagwi tini choba chengkha. O choba chengmani no chwng phunugwi ma rwnai. Je CAB pass khainai, bono EVM je dino khunogo counting wngo, EVM zero khai ma rwnai. Tangwi bono muitu ma rwnai, man rwnai. Tiprasarok bwkhao dukhu nangjakha. Tiprasarok bwkha dukhu ma rwnai. Aboni vote chwng 6 tarik rwnai, result 8 tarik ma rwnai. O somoi se ma tangnai. Kwbangma phaithwng, sabo phainai phaithwng. Koi hajar bike phainai, koi lakh phatar borok twi phainai, chwng ready tongo Tiprasarok. Tiprasarok thansa, tai kebo bono mwthangwi maya. Tiprasani phat, chwng phunugwi nai, ADC changari o. Aswk sawino, o jaga borok gwnang, Uma Songor Debbarma, bini chino korat chino. Tini Maharaj bai ri rohorjak, oro nwng bachai di, korat chino hwnwi, kono yang nasiyawi, korat chino vote rwi kwplai khaiwi, chini rajani je amangno mukthang khaidi hinwi kobogwi oro phaima jana okra chakra tai bisas khe je candidate oro bachanai bobo oro niya ai oro nino o chikon sonani ganani bobo local no bono paibilai hambai rwi tai joto teisa paibilai hambai rwi kisa kok samani oro bai khe hambai choba ilokthwng Bubagra ilokthwng. Tao sini.